Hinkhe jotono no lamsogo ani YouTube channel o. Ang to onek busy ni bagwi nai video rok daily daily upload khai maya wngwi tongkha. Hinkhe ang tangwi busy wngwi tong, iko omtwi hai rok wngwi tongma bagwi no ang busy wngwi ma tongo. Hinkhe ani project kwtal bo sokaijak iko wedding dress ni, hinkhe omo bo tongo subjaknai bini logi ni borok rok ni bagwi. Hinkhe yang o ri ranani start khaijak ang thasing phuru ni simi no. Ler ler suka ma kheno rasa rabai langliya pura kuchi kwbangma khlaina naio ang bagwi ni. Hinkhe nai tongdi ani ri bwswk naithok, bwswk naithokya bahai wng wngya norok nai tongdi ta. Paiya sak jora twi ang sukha hinkhe norok bo ani logi logi no nai tongdi. Omo bo ukulok rwnai, omo bo ukulok kisa kolok khe rwnai ta. Moda? Pura kolokma ha siljak khe rwya diba? Kisa kolok se rwnai, aswk kolok khe ta rwdi. Oh, muchu bairok Ingres rok nukma hai khe pura ha siljak khe rw. Mo wedding bagwi se. Oh, aswk. Ang se Christian wngwi kaijakna muchung tongkha. Kaijak lai nai. O dress bai chwng photo bujagwi narwk sinai. Permission narwk di. Permission san di. Somoi ang blazer kanwi ni photo bujaknai. Nwng o dress kanwi. Permission sanwi nai di ta malik no. Subai khe. Nini moholo thangwi. Hello. Tamo sa ha, mo belai ha salma kwlai da. Ha, ang se saljak kwlai tongo uklogo. Wah. Aswk wng naisik tongkha. Phariang. Phunukha de. Tolani simi siko paikho, sakani paiyakho. Hinkhe kanna nigena mo. Bahai wngkha bwswk sahorjakha na nigena do kanna. Yat. Ang thala. Emai. Wow. Wow. Sundor, sundor, sundor. Naithoka. Ukolok ukolok jat. Hai, hai, rok ma himlai bole. Kanya kata. Baba kalai tika bai ni ri ka. Naithoka, naithoka. Hinkhe hain hai taini dino start khai tongphio, o ri subbaiya ko tolan simi subbaikya miya hinkhe to tini hinkhe eko sakani subnai, sakani subui agwi omo subbaikya hinkhe join rwnai. Hinkhe onek din nangkha o ri subnani, tini to tini bai hinkhe dui din wng tongkha. Kalbar rokni ba kisa time nawi sumna nango, aboni bagwi aste aste kheno subkata. Ordek percent paikha sakani yang yak torok thepajak bai kho bwskango hinkhe eko bwskango wngkha omo hai. Mo khe final finishing. Mo thepa khe wngkha. Mo khe bwskang, mo khe ukuluk, bwrang khe bwjaya kho. Hingke dress subui paikha, norok no naithokjak baikha, tola comment khlai sadi, hingke chwng khe tabuk hor wngkha, subui paikha, haiphano ukulukni bwdam simi thepajaknai tongkho, hingke bini logi phainai bwrwi bo duita ri kwlang thangjak, abo ang khwnani simi se start khaisinai. Hingke borok khwna 23 tarik borok phaina kok tongo, haiphano bo phaina semiya. Hingke tobo phaikhe bokno kisa phunugwi rwna hinwi uansuk tongo video o no. Hingke buko pura full khe nainai sidi, ang sai phuru twi phuru thik khe nukjaya la video o. Hingke ang ta thik khe phunukna hinwi uansuk tongo ta. Hingke nainai. Iko yaktwk thik ni, yakho bathar yaktwk thik khlai rwgana. Pura naithokjak suka ang. Kanya kwtal tei bo mwchang suknai kankhe sajagwi yakuini. Wow. Ukuluk, ukulogo kolok. Ukulogo kolok. Mo hinkhe yango oro bwdam thepajaknai, thepajakya kho. Hinkhe oko norok uansuk tongkha na chini tring ni video rok tang phaiya hinwi. Actually khe chwng kunu tring rok naijakya, oko kwchango hinwi, belai khe belai kwchango, hinkhe nogo tongwi aram khe thuna hinwi. Nogo tongkha ama song hinkhe para thangkha, nogo bo kephan borok kwrwi bwla hinkhe. Ama song para o thangkha, borok para o thana hinwi uansugwi tonglai phuru no borok tiring hinwi khwnawi norok naiglak, naiglak da hinwi nogo toroknai hinwi chwng saka, haiphano chwng ri rohorkha. Tangwi chwng naya jat hwnkhe borok oro torogwi tamno khainai hinwi para thangkha thani hinwi rohorkha. Hinkhe chwng chini tring rok chwng nogo simi no khailaikha, oko chini nok ganani Urmila songrok bai hwnkha hinkhe. Aswk ta tei kunu chini tring chikon bikon paikha, haiphano video rok to khaijakliya. Hwnkhe bo hinkhe club o baji rok soknani hinwi simi kisa misa paitoni khe hinkhe bo horo thana kok haiphano thaliya, bo nogo kephano borok kwrwi, ang saichung se wngsio. Hinkhe bo to bo horo tring o thangkha la hwnkha hinkhe borok kwrwi khe ta nogo, hinkhe ang saichung tamni kiriya diba, hinkhe aboni bagwi bobo thangliya, nogo no torokha. Hinkhe ang kisa photoshoot khaimani tongo, ri bai nainai di norok bahai wngjakha. Hinkhe good night hinwi sajak bo. Hinkhe aswkno tei ri no naithokjak kha comment khe sadi.